Keere leedhinoonni ayirradda daatanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barraanonke todoohanne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliil Qaasimiyo. Gobbate hanqafo federaaletenna qoqqowu mootimmubba seeru gumulsiisaano xaadooshshu battala Samaru quchumira techo hanafantino. IFDR Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu, Aantichu Xaphoomu Ministerichinna Gobbaaju Ministerichi Kalaa Demmeqe Mekkonninihunna qoqqowu pirezidaantooti battalate leeltino. Battalate gobboomu yannate hajubba aana amaalantannotaati xawinsoonni. Birru aganira Bahirdaarete harinsoonni federaaleteno qoqqowu mootimmubba seeru gumulsiisaano battalanni worroonni ragubba gumulsha keennannitano kulloonni. Hattono yannate gobboomu ikkito keenne aantete raga worranni yine agarrannita Faana Biroodikaasti Korporeeshiine odeessitino. Mootimma gargarooshshu olanto xa amadde noo qarqarubbara keeshshitanno gede murtino muro muddamunni ikkikkinni afisiissannota hegeraame horo hedote giddora eessatenni ikkasi Ifediri Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu xawisi. Xaphoomu Ministerichi bero fushshino xawishshisinni gaadunni hala'lado gobbuwu mittimmara hananfoonni ola hunaano Hiwaati, Amaarunna Affaarete qoqqowubba feamante fultanno assinoonnita kule olanto amaddino qarqarira keeshshitanno gede assate muro muddamunni ikkikkinni afisiissannota hegeraame horo hedote giddora eessine ikkasi xawisino. Xaphoomu ministerichi Abiy Ahimedihu uyinoha wo'ma xawishsha aananno garinni shiqinsheemmo. Muronke muddamunni sayinsoonnita ikkitukkinni hegeraame horo hedote giddora eessitinote Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimed. Gaadu yannara hala'lado gobboomu mittimmanni hananfoonni oli hunaano Hiwaati Amaarunna Affaarete qoqqubbanni fushshatenni umikki mixo gumulloonni. Mootimmano gargarooshshu olanto xa amaddino qarqarubba keeshshitanno gede hajajo uytino. Tenne muro murroommohu muddamunni ikkikkinni afisiissanno hegeraame horo hedote giddo worreeti. Itophiya hegerera qeellennita assitannokki harinsho baala gurano ikko qiniite diinnankera dhuka kalaqqannota hunote gaamubba dironsa seedisidhanno lase afidhanno gede injo kalaqate. Hakkiinni saenna muddamunni murranni olantote muro gobbanke seeda olu macharaarre giddo ubbanno gede assitannose. Itophiya daafursate fannoonni oli duuchu daniho. Tiiu dano xawunni calla di-ikkino, maaxooshshunnino gumullanni. Olantote, dippiloomaasete, miinjunna tajete ola harissannonkeri qinaawinnonna bilchaatino akatinniiti. Ninke diinganni hee'noommo ola calla ikkikkinni gaadunni ledooti. Gaadu xawubbano batinyeho. Mitu mitu albaanni gumullannire ikkitanna mitootu woshshaadote garinni loonsannireeti. Mootimma Itophiyu gobbimmanna tii'i aana fannoonniha xawunna bilchaata gaado diigatenna hawulukate hattono hegerera Itophiyu qeelle buusate fushshinoonni mixo baalanka hanqaffinonna baalanta olu xawubba diigate dandiissiissanno hayyooti. Aliyye gobbanke qarqarira qarru kalaqamino soorro harunse ikkinota daganke affanno. Ani calla hidheemmakki Itophiyi diigama noose yite ammantanno Hiwaati qoqqowo mishshige assidhe qarra kalaqa hanaffino soorrote soodimarooti. Mootimma mannoomittetenna uduunnu gawajjo kalaqantannokki gede, dagate keerinna ga'labbo bulbulantannokki gedenna miinju aana kaajjado hekko iillitannokki gede hedatenni qarruwa keeru doogonni tirate wo'naaltinonka. Hunaano Hiwaati kayinni hunote doogo gobbaanni keeru doogo leeltinosekkita ikkitu. Itophiyunna Eertiru mereero kalaqamino keere kaima assatenni wolootta qarqarubbara nooha huluullote deerra xiinxallatenni olantonke Itiyo-Eertiru danninni wolootta gobbate qarqara milli assate wo'naallummota Tigrayete daga giddo mishshige loosidhe nooti hunaano Hiwaati gaamo qaaqquulle doogote goxissanni geerra huuccanno gede assitanni olanto Tigrayetenni fultannokki gede assansa qaangannite. Konne dagate xa'monni xaaxamino hunote looso mitto widoonni loosanni wole widoonni qole Itophiya qasate hasi'ratenni gobba wolquwa ledo maaxooshshunni amaalantanni noonka. Itophiya qasate gobba wolquwa ledo assitino sheemaate loosu aana hosiisate yite dagate huuccattonni Tigrayete keeshshinohanna daga mundeensanninna hunkiisenni owaattanni keeshshitinota Aliyye Iize angansa nooha olu uduunne hantaalotenni adhate yine bushu garinni gawajjini. Gobbate jeefote aggaxxo ikkitinore gargarooshshu olanto aana iillinshanni aye dani gawajjo gobbimmatenna tiiu gawajjooti. Hunaano Hiwaatiti qara hexxono Aliyye Iize qodhitinoha olu uduunnenna sinqe hawulukatenni Itophiya qasatenna diigatenka. Tenneno gobbaydi diinnanke ledo amalantenna qinaabbe assitino loosooti. Niro birru agani jeefora gargarooshshu olanto adhitinoti wiinamu qasate qaafonni Juuntu qeelame Tembeeni Teraara xooqinonke. Konni tiiunna seera ayirrisiisate gaadira hawulukammoommoha uduunnenna qafadantinonke olantote miilla qolsiinsoommo. Hunote gaamonni jajjabba massagaano gama jaddaaleeyye yoote shiqqanno assa dandiinoommoha ikkanna dee'ni yite gibbure kayinni qaafo adhinoonni. Olantonke Tigrayete daga xa'mo garinni sette agannara qoqqowo keeshshitino. Keeshshansannino miinju, politikunna dagoomittete owaante subbanno gede kakkalo baattino. Xintu latishshubba wirro ijaarantanno gede Dagate owaante loosi hanafanno gede, mannoomittete kaa'luwa woyyino akatinni tuqisantanno gede dandaamaare baala assitino. Tenne assanno yannara olantonke lame widoonni waaga baattanni keeshshitino. Mitte, hakko noo keeshshanni diinu piropogaandinna diinu piropogaanda tuqissanno gobba tuqu xaadooshshubba noyikki su'ma uyitinonsa. Layinkihunni, piropogaandu lase ikkitinno qoqqowu dagoomi badheenni qasate gadachamino. Olantonke mundee baatte uyitinno owaantenni gatinosehu buseessatenna busha su'maati. Manni mishshu loossaranna wirro ijaarsate xibbe biiliyoone birri aleenni fushshanke mitturichira kiirrikkinni gashshootunna ga'labbote wolqa noyikkiwa mishama hanafu. Tigrayete gawareno kanchafaru korkaatinni mommoddinosi irshu looso olu korkaatinni wirro gawajjaminnohura fooliishsho afi'ra hasiissannosi deerra iillitu. Tenne hedote giddora eessatennino mootimma manniimishshu aana xintantino dhoosa uurrisate sheemaate asse gargarooshshu olanto Tigrayete qoqqowinni fushshate muro saysa dandiitinonka. Hunaano Hiwaatinna mitu mitu kalqete deerri miillansa olantonke mannoomittete yite Tigrayete qoqqowo agurte fulase qeelantinohu gede assite kiirtinonka. Sette agannara daafuru giddo keeshshitino olantonke fooliishshidhukkinni daafursa hasi'noonnihura onte xibbe dirra albaanni gattinno dagate dambali olu hayyonni hunaanote gaamo wirro qasate qaafo adhitino. Konne ola hawulukate dandaamanno gede qixxaawote ikkado yanna adhine massagate egenno, qinaabbinno mixonna tekinolooje horonsi'ratenni iillitinonke horra gargadhinanni keeshshine hunate qaafo hawulunkoommo. Diinu horrino qarqarubbannino feamame fulino. Mootimma tiia ayirrisiisate gaadi duuchu daniha ikkasi huwatte baalante olu xawubbara ikkitannota ikkado qixxaawo assitino. Tiiankenna gobbimmanke ayirrisiisi'neemmohu xawu olu xawo calla di-ikkino. Olantote gaadi ledora gaandammora hasiisannori woloottu xawubbano no. Mootimma murtanno muro baalanta xawubba hedote giddora eessitinota ikkinnina mittu raginni huxxantinota di-ikkitino. Umikki mixonke hunaano wolqa Amaarunna Affaarete qoqqowubbanni wo'munni wo'ma fushshatenka. Tenne xibbunni xibbe yinanni deerrinni qineessinoommo. Olantonke istiraateejiyaawe ikkitino dargubbara duunantanno gede assatenni diinu millimillo hixamanyite harunsitanno gede assinoommo. Tenne murate assitinonkeri batinye korkaatuwa no. Mitte, gashshootu mittimmankenna gobbimmanke huluullisannori xaadinkero aye yannanna akatinni Tigrayete qoqqowo e'e gobbate keere buuxisiisate Gargarooshshu olantora bayiriidi seeru qoosso calla ikkikkinni gadachoteno. Wole widoonni Hiwaatinna Arrawaamu mootimmanna olanto kassasate qixxeessitino ganote woshshaado giddora ea noonkekkita ammanneemmo. Tenne yannara ninke qoqqowu giddora ea horontenni roore gawajjo dassitanno. Tigrayete amuwi tenne baala raga orte huntinonna oosonsa huluukke gudisiissinore hunote wolqa xa'ma noonsa. Wolootu Itophiyu daga tenne hunote wolqa qotinsanni dirrisidhinohu qaraartanno sharronniiti. Tigrayete dagano wolootu Itophiyu dagantee gede tenne hunote wolqa sharrante hunate wolqanna dandoo noonsa. Irkonna kaa'lo hasiissanno yannarano gattinoti Itophiyu daganna mootimma qoqqowu daga qote uurritanno. Ayehuno muronke ragi Itophiya baalunku handaari qeelaancho assate. Gashshootu mittimmanke agarantannona hegerera qeelaancho ikkitanno doogo sumudate. Konni gedensaanni hunaano wolqa haaqiidhu kiiro hasidhannore assitanno akati dinose. Dino yineemmo woyte dihasidhanno woy diwo'naaltanno yaa di''ikkino. Coyilla kayinni konni albaanni noonke mittimmanke gadhine uurrinummo geeshsha aye yannarano ikko Itophiyu diqeelamanno. Itophiyu qeellehu xintu diinu daafuro ikkikkinni ninke kaajjillenna halamme ikkasi anfe roore mittimmanke kaajjinshe uurra hasiissannonke. Itophiyu oosose sharronni waajjineennanna ayirrisante hegerera teesso. Kalaqaanchu Itophiyanna dagasi maassi'ro. Sadaasa 15 2014 maarote diro. Ikkaddanna heewisamaano ilama kalaqate wo'munku rosu dagoomi kaajjado sharro assa hasiissannota qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamo egensiisi. Sidaamu qoqqowi umikki rosu songo harisino Tekane Tesfaye. Techo barra harinsoonni Sidaamu qoqqowi umikki rosu songo aana leellinohu qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu, rosu egennote sagaleeti, heewisamaano ikkateno kaimu isooti yino. Tunsichu ledo heewisama hasiisseenna yannansara kalaqidhino dhuki heewisantino fullahaano caabbicho abbitinonke. Caabbichu kayinni aantete heeshsho woyyeessinonke. Hodhishshunna bayichu bayicho harate hajo dunkimma afidhino yannara Mittu dargi wole darga ha'rate lowo yanna adhanna, heeshsho baala hakkuyi gari injo hooggaota laino manni dunkimmate ledo heewisame ranke kalaqinonke. Dhoqidhoqqete gongo'mitanno hajo kayise techo qoola qasidhe bubbete iima buubbanno hajo geeshsha kalaqa dandiinohu qooxeessaho la'neemmo ikkito gadado kalaqqanna, gadadoho malanna xagicho hansanna, gadadu ledo heewisammanna ikkadimma kalaqidhino wolqa kayinni tiro abbitanna sa'naa dangoyi ikkitooti. Pirezidaantichu xawisino garinni, qooxeessaho noo injo qiniitichote widira qolle horoonsi'rate baattote giddo noo culkano ikko wole jiro horote widira soorrate dandiinannihu egennotenniiti. Ikkadimmasi fantinosi caakko cararre fafise la''atenni, qooxeessisira noo injo seekke afatenni, injo hattee qiniitichote dira soorre heeshsho woyyeessi'rate heeshsho woyyeessi'rate giddo qeelle no. Baattote godowa fannanni wote nadaaje hakko waaxantino, shiilo, wolqe hakko maaxantino, almaaze hakko maaxantino. Mannu ooso fannanni wote kayi buqqeete giddo hattoo shiilo maaxantino. Worqeno ikkito nadaaje woxeho soorrira dandiinannihu dihee'rase calla ikkitawona hattee fushsha hasiissanno hayyonni fushshine, haashshine, biifinse dikko fushshinanni woteeti lowo woxe afi'ne hingayihu. Hattonni ilamate ille fa'niteenna buqqeete giddo noo Maganu worino jiro woxeho soorrira dandiinannihu, woyyitino heeshsho assi'ra dandiinannihu hatto assite qiniissa dandiitanno egenno kalaqi'nirooti. Rosu heeshsho woyyeessi'nanni doogooti. Rosu silanchimma woyyeessate kayinni baalunku qeechasi garunni fuliro Sidaama harancho yanna giddo soorra dandiinannitano buuxisino. Sidaami ilamano heewisamaancho ilama ikkite hasiisawore baala sharrante adhite hajose wonshidhawo gede annu annunkunni hattonni mitiimmasi tidhe halchinowano iilla dandawo gede rosu tuqishshi ikkadimma hala'lino yaa dandiinanni. Gattinoti bilchaantete, xiraatete hajooti. Xaano ikkiro ayirrado Sidaami dagara, Sidaami fullahaanora, rosaanonkera caabbisha hasi'ra noommo billicceessi rosu qaxarame buddeena itate aliidi injooti kalaqaahu. Rosu giddonke kalaqino egenno qaxarammummohano ikkiro diqachinkerana hasiisiro Awuroppaho, hasiisiro Ameerikaho, hasiisiro wole darga egennote heewisamme kalqete noo jiro zaranfeemmo injooti aannonkehu. Konne ikkino daafira rosu lowo geeshsha heeshsho woyyeessi'nanni massaaraati. Konne massaara angara eessi'rate baalunku feeffantoommore, lowo daafurono xa'maaha ikkino daafira, daafurrikki afi'nanni injono nookki daafira daafurate qixxaamboommore ikka hasiissanno. Rosu islanchimmare kayinseemmo wote islanchimma huwachishate baaledirshaho yineemmo bissa kiiro haammatate. Rosiisaano umi qeecha afidhino, rosaanono hattonni hakkii xeinokki qeecha afidhino, maatensa ajinokki qeecha afidhino, dagoomu qeecha afi'rino, mootimma mootimmate gede jawa qeecha afidhino. Hatto yinanna kiirre gundayikki manni rosu hajo iima beeqqaancho ikkawo ikkano hasiissawo. Sa'u onte dirra giddo laafinoha rosu amanyoote woyyeessate hala'lado loossa loonsoonnita kule, haammatu qansooti ogimmate rosinni bilchaattanno gede tekiniketenna ogimmate rosu qajeelshubba halashshatenni hattono ikkadimmansa jawaachishate aana loonsanni hee'noonnita xawisino. Qalametenni adhino egenno ogummate widira soorrire dandoosi hakkuyi alee lexxawo gede assate Sidaami giddo noota qajeelshu kolleejjubbano lede halashshate hixamanyine loonsanni hee'noommo. Giddo wo'minokkire wonshate, kiiro halashshate, gamba gamba yiino mannira qachaho hatto yaa sasu lamu woradira mereersino garinni tuqisate lowo loosooti loonsanni hee'noommohu. Jajjabba rosu uurrinshubbara layinkinna sayikki digirenni rosate kaayyo afidhe albillicho Sidaama soorrate qeecha fultannore haammata fullahaano kalaqate qoqqowu mootimma miiliyoonnatenni kiirranni woxe baatte rosiissanni afantannotanna kunino aantetenni kaajje sufamannota pirezidaantichu buuxisino. Sidaami heewisamimma alba qole sufate mootimmate gede niri diro lame xibbenna leyawo layinki digire rossawo rosaanora goofimarchoho baaxxate hasiisawonsa woxe xa'mitinoha 3 miliyoone meddi yiino woxe baante hakkeeshshi manni rososi mucci assawo gede injo kalaqate wo'naalloommo. Xaa yannarano 220 ikkawo geeshshi manni goofimarchu diro baantayire baatate mitii'mine borreessama hoongoommo yaanno ku'lato shiqisheenna woxu hendiro 2 miliyoone geeshshi hasatto afidhino hajo wowe sa'ne mittuno rosu gabati gobba hige gataokki gede kalaqamino qarrinni rosawo gede assineenna yuniversite hadhe rosiissanni no. Fullankete sayikki digire PhD dokitereete nayiti mirimiretenna xiinxaawotenni alba qolte Sidaama fushsha dandiitawoti jajjabba barera Sidaami heewisame mare beeqqa dandawo fullahaanono kalaqira hasiissawonke daafira gashshootu garinni tenne torbine mixi'ne nironni heewisamaanchimma Sidaamita kaffi assineemmohu tenne doogootinayita lallambeenna Ikkadimma afidhinoyiri heewisantine rosu kaayyo afidhiniro rosiinseemmo'ne yineenna hananfoyiri no. Xaa yannara tonaa lewu Sidaami ilama ikkino manni wole doogo rosanni nooha agurranna mootimma ninke rosiinsanni hee'noommohu ga'ara Sidaamaho jawa donanna wolqaati yine hendeemmo. Sidaamu afoonna bude bowirsiisate assinanni sharrora handaaru fullahaano qeechi luphiima ikkinota qoqqowu woga turizimenna ispoortete biiro egensiissu. Biiro Sidaamu afoo qareessate aana illachishino hasaawa afuu goli fullahaano ledo assitino. Kasi Jomboliwura ledote donoosi. Biirote sooreessi kalaa Jaggo Aganyohu hasaawu battalara coyi'ranni, afuu mitte daga ayimmara jawa tiro afi'rino yee, konni kaiminni qoqqowoho loonsoonni loosi yanna yannatenni soorro maareekkisiisanni afamannota xawisino. Saihu hakkoye lemina lamalu sajjuu diri giddo dayinore ani gumano ajishe dilaeemmo. Hattee sase ilamanni wonanku kiirtinanni woy sase ilamanni beeha dandiinannina hakko gafi Hakko manni noowa hee're yekkeeramanna dayinoreeti. Kayinni iso calla cu'mi'ne konnericho assinoommo hakkawaro yinanni hakkiichono cu'mi'ne direyineemmo. Woyyinore raka hasiissaanke yaannota amada garaho yitaati nooena guminke Sidaamu afii hiikkii hiikka dayi yiniro mite, lame, sase yine kiirrayihu annu annu assitinoeri umosi kiidhitinayiri lowori no yitaati nooe ani. Hakko daafira guma gumu garinni amando. Qoqqowu hunda afantanno woraddaranna Hawaasi quchumira afoo horonsi'rate ragaanni xaano foonqe leeltannota kulino sooreessi, tenne foonqe taashshate biiro kaajjado looso loossannota huwachishino. Tenne kayi giddo leeltaati jeefisiisate ragaanni leeltawo mommoddo taashshayi hara Poletiku massagaano ninke qeechaati ikkaahu. Kuri ledo amadisiisehunni qineessine kakkayinsanni reqecci assine hara ninkewi xaano agarantanno. Hakkuyi daafira ninke biiro deerrinni noori hananfoyiri no. Hananfoyiri wona kalaa Daawiti shiqishaari hananfe bandoyireeti. Mayiraati horonsi'rattokkihu yinayitera mite mite lawishshaho Hawaasi quchumi giddo hee'ne owaante afi'rara maraa mannino mitte hige tini bayiriidi seera loonsi warono ka'e owaantete afoo yinayirichi daye higino. Owaante afi'rara daannohuno ninke xa ninke biirono daannohuno Sidaamu afoo afinokkiha ane anewi daye owaante xa'maa ikkiro dee'nino Sidaamu afii hasaawi abbirilla yee dafeemmo. Hawaasa hattoo hekko heedhaate heedhara dandiitanno. Hattee hekko irko assi'noyitaati la'noommohu. Irkono giddo irki'ne xoonqayi akataati. Kuni taala hasiissaasiiti. Biironnihu layinkinna wogate handaari sooreessi kalaa Daawit Dangisohu isi widoonni, sa'u lemiina lamala dirrara Sidaamu Afii loosunnihanna rosunniha ikkanno gede assinoonni millimmonni jawa soorro dagginota kule, aantetenni lende bowirsate assinanni sharrora baalunku halamme hasiissannota buuxisino. Afuu goli fullahaanora Sidaamu ilama ikkinohura addi addi fullahaanora Sidaamu afoo lossate baalunkuwiiti qeechu agarama noosiho. Tenne seekkine amada hasiissanno. Qeechankeno fula hasiissanno. Wona addi addi doogonni daggu komentuwa halamme loonseemmori agadhaanke ninkerano. Mitte mittenta ka'u hedo qaagiishshinke daftarira amandoommo. Aanneno ki'ne ledo amaalammayi loonseemmori no. Sidaamu daga afoose, wogasenna ayimmase bowirsi'rate seedu diri sharro assite xaa yannara wolaphote aana afantannota kule, aantetennino Sidaamu afii wole afuubba ledo taalo federaalete loosu afoo ikkanno gede loonsanni hee'noonnita xawisino. Sidaamu seeda sharro xibbenna sajjuu diri ale hakkuyinnino roorara dandawo sharraminohu qara haja mayimmasi iima, mayimmasi giddo afuusi mittoho. Afiisi xawo fule federaalete ontu afii federaalete afoo ikkawo gedeeti shiqinohu. Sidaamu afii aante noo yannanni federaalete afoo ikke shiqa holaawori dino. Affaarenna Sumaale mito woyte addi addi barera kayinseemmo. Qooxeessaho noo daafira wole gobbuwano Afriku gobbuwa tayise kaeenti fula dandawo daafiraati Sumaalenna Affaare amandoyihu yitawoti duucha woyte ka'awo. Dagate batinyi la'nayi woyte Sidaamuyihu federaalete afoo ikka hoolaawori dino. Hasaawa beeqqitinori afuu fullahaano mereerinni mitu mitu uyitino hedonnino, xaa geeshsha Sidaamu afoonna bude lossate assinoonni millimmonni naandanni gumi maareekkaminota kulte, ikkollana kayinni xaano jawa foonqe leeltanni noohura jawa sharro xa'mannori noota coyidhino. Biirote sooreeyye qarqara aliidi sooreeyye qarqara noori qucu'mi yaanni qoicha ikkanni dayino ikkoommero eelaa noo manni aye woteno role model assi'rawo mannaati hasi'rawo yaate. Konni daafira biirote qarqarira Sooreeyye ikkino manni dayrekitoreetete massagaano wo'munku Sidaamu Afii horoonshira noonsa kakkaooshshe lossi'rinokki gari leellawo anera. Hatti massitawo, badhee noo manni noowa heewisawo gede injo kalaqqayi hadhanna mitte yannara lophayi luphi yaanni mitte yannara uwayi leellawo yaate. Afuu kay xaadooshshu buusa calla ikkikki ayimmate xawishshaati Sidaamaho. Ayimmate xawishsha ikkasi kori hiissinayya? Injo mala hasiissawo. Tenne tidhate massitaate yiniha ikkiro wona mannu wolqa gamba assinummoha ikkiro miteekke konne manna owaatate injo kalanqammora dandiineemmo yaate. Sidaamu afoonna bude lossate ragaanni xaa geeshsha horonsi'noonnikkiti jawa injo noota kultinori handaaru fullahaano, insano ogimmate qeechansa fulate feeffataano ikkansa xawissino. Baajeetete dirinni wedellaho loosu kaayyo kalaqa, xintu latishshubba loossa ariiffachishanna danchu gashshooti handaarra bowirsa hasiissannota Bursi Woradi Amaale Mini egensiisi. Amaalete mini leyikki doyicho umikki loosu diri layinki uurrinshu songonni 2014 maaru diri loosu mixonna diru baajeete kaajjishino tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Songote aana amaalete minihu qaru songaafichi kalaa Cherinnet Abbebehu amaalete minira uyinoonni roorrimma garinni danchu gashshootinna latishshu bowiranno assate illacha tunge loosa agarantannota kule, amaalete mini miilla adhitino yowono eela noo dagoomi ledo fiixoonsate gumultanno gede huwachishino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Baareego Beqqelehu 2014 maaro diri loosu mixonna umikki boci loosu gumulshi ripoorte shiqishi yannara coyi'ranni, sai diro loosantukkinni gattino safote latishshi loossa ikkito danchu gashshooti hattono rosunna fayyimmate loossara illacha tunge loonsannita qummi asse, tayxe diro wedellaho loosu kaayyo kalaqate woradunni kayinse qoqqowunna federaalete ledo halamatenni onte miiliyeene aleenni ikkanno womaashsha amandoonnita xawise, konne gumulsiisate deerru deerrunkunni noo bissa qeechansa fula agartannota xawisino. Amaalete mine miinju handaari uurrinshu komite massagaanchi kalaa Yohaannis Leenjishohu 2014 maaro diro loosu aana hossanno gede sommoonnita 212 miiliyoone birra tittirshunni shiqisheenna miilla wo'ma huuronni kaajjishshino. Wole widoonni woradu umi dirimi yoo minita mixonna umi boci gumulshi rippoorte daga keerunni fulte keerunni eatenni sae dagoomu dancha farco afi'ranno assate loossino loosinni danchu gumi maareekkaminnotanna albinni roore hajamaanote kasseenya luphi assate hixamanyine loonsannita Yoote mini pirezidaantichi kalaa Qaxxani Lukkihu xawisino. Amaalete mini miilla mereerinni mitu mitu coyidhanni, safote latishshi widoonni Bursi quchumira doogote loosi dancha ikkinota kulte, xalalu anganni way qarri, caabbichu murmuramanna labbeemme qarrubba aana hajo la'anno bissa illacha tugge loossanno gede qaagiissitino. Odoo Woradu Mootimmate Xaadooshshi Hajo Borro Minite. Dagoomu hedeweelcho kalaqantanno xissonni woxu hoonginni gawajjamannokki gede fayyimmate wowe miilla ikka hasiissannota Hawaasi Gaangaa Woradi Gashshooti egensiisi. Worada wowete horonsi'raanchimma buuxisiisate aana millimillote battala harinsoonni. Ledote odoo noonke. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Birhaanu Ondamohu dagooma wo'mu latishshu handaarranni horaameeyye assate hixamanyine loonsanni hee'noonnita qummi asse, fayyimmate handaarinni horonsi'raano assate taraabbannonna taraabbannokki xiwanna gargaratenna xagisa Kittiwaatu owaantuwa injeeshsha jawa mixo tunge loonsannire ikkansa huwachishino. Dagoomu babbaxxitino yannara kalaqantanno xisso woxu hoongi korkaatinni dulli asse aguratenni xiwanu giddora e''e lubbo hunate geeshsha iillannota qummi asse, togoota hedeweelcho xisso gawajjonna ragimale woxu fulonni gatate dagoomu hanqafo fayyimmate wowe miilla ikkatenni dirunni mitte hinge baantanni baatooshshinni maate wo'ma horonsidhanno injo giddora ea hasiissannota qaru gashshaanchi egensiisino. Woradu Fayyimmate Agarooshshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Aschaalu Amalohu isi widoonnino, lame kumenna tonne maaru dirinni hananfe woowete horonsi'raanchimma xawinse dagoomu miiloo'manno gede assinirono laotenna egennote foonqenni hasi'noonni bikkinni loosaminokkita qummi asse, konninnino dagoomu fayyimma aana fonqolubba iillitanni noota xawisino. Ikkasinnino tayxe 2014 maarote dirinni haaru garinni kakkayisatenni haammatu dagoomu bissa baatte miilla ikkitanno gede assate loonsannita egensiisino. Barraho hasaawu beeqqaanono sa'u yannara dagoomu miiloo'me ikkado owaante afi'ra hoogatenni badhe higanni noota kulte, xa kayinni haaru garinni loonse dagoomu horonsi'raanchimma buuxisiisate qaale e'inota woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro mini odeessino. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Lili Qaasimeho. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha konni keerunni.